Ay, a ella le gusta este, este, este o este. Busca bo Yellow Tag na Crown! Feliz anochi, mi nomber ta Farah Boekhout. Awe nos ta cuminsa cu e prome edicion di E Arubiano. E Arubiano ta un produccion pa papia riba topiconan cu ta refleha Aruba. Topiconan general den tur area Kiko ta awo, unda nos kier bai y tambe kiko por soluciona unda cu tin problema. Programa E Arubiano ta nace pa nos combersa y ta liber pa expresa y papia un poco riba topiconan bon y menos bon. Nos ta informa, educa, scucha y siña di otro. Awe hunto cu nos, nos tin director di Wit Gele Kruis Gino Gulu, cu nos ta bay combersa riba un tiki riba e situacion cu tin actualmente na Aruba, riba cifranan di baby cu ta bahando aña pa aña y e ta un preocupacion pa Wit Gele Kruis, hospital y e organo cu tin. Dus nos tin cu busca un solucion pa esaki. Cerca di mi aki den sala nos tin meneer Gino Gulo. Gino, feliz anochi. Danki pa tey den nos prome edicion di E Arubiano. Contento cu bo tey. Gino, cifranan pa loke ta trata baby. Dus nos por bisa cu falta hopi produccion pa baby. Conta nos un poco. Bon nochi Farah, masha danki pa e invitacion den bo prome programa E Arubiano. Mi ta honra pa ta akenanan awe nochi ku bo persona. Sigur, e problema di baby nos a kuminsá señal'é di dos aña pasá, unda ku nos ta tin nuebe shen dje sinku baby a nase na binti binti dos i aña pasá binti binti tres el a baha na ocho shen sikuenta i seis. E ora ei nos komo Wit Gele Kruis nos a bisa hey algu no ta bai bon, nos sa si ku e temporada di covid a pone ku el a baha di 1200 baby pa aña el a baha na 1000, dus binti binti mil, binti binti un mil, pero ora el a baha na binti binti dos pa nuebe shen di sinku, anto aña pasá pa ocho shen 56, e ora sí nos a bisa akinan nos tin un problema. Anto e ora ei nos a bai hasi nos research, nos a bai wak den e bevolkingsregister, den riba e website anto, nos a bai wak kiko ki sifrasan tin. Einan nos a bai te diesnuebe 72. Einan nos a wak diesnuebe 72 ta tin 1300 baby ku a nase anual, dus pa aña. I na diesnuebe 74 pa diesnuebe 76 ta tin un drop na nuebe shen. I nos a wak un drop tambe na diesnuebe 87 pa 88. Nos a wak tambe di riba mil a baha na nuebe shen. Anto esei Awor aki nos ta 856 aña pasá. Esei pa nos ta den 51 aña di eksistensia di nos dushi Aruba, el a baha asina abou. Anto esei mi a bisa hende, mi a kumsa bati alarma, mi a kumsa bisa e departamentonan konserní, Directie Volksgezondheid, Economische Zaken i tambe Centraal Bureau Statistiek, unda nos ta manda nos rapòrtnan anual pa wak e sifrasan aki di mas serka, pasobra e sifrasan ki ta reflehá den e kaso aki ku futuro skolnan, kon ta bai ku nos skolnan. Por ta ta bai yega un momento ku skolnan tin demasiado skol. Kon ta bai ku nos krèshnan? Kon ta bai ku e pagamentu di penshun pa nos grandi, pa nos, mi mes mi ta bisa. Kon ta bai ku esei? I i pa mi yunan, anto esei a pone ku en general ekonomia di Aruba, no? Pasobra i lokual ta nos arubianonan mes. Nos arubianonan mes no ta nasiendo mas. Anto anto e nannan nos a bisa ku laga nos bai wak kiko ta pasando na mundu. Nos a de kaso ki nos mi persona a yama mi koleganan di Wit Gele Kruis Kòrsou, nos a wak ku nan, wak e sifrasnan i e nan m'a bin tende ku nan tambe tin un problema, nan tambe tin menos baby ta nasiendo. E ora mi a yama mi koleganan na Hulanda i enan tambe nan a bisa tin un un den kaso ke kasi un krisis tambe ku ménos baby ta nasiendo anualmente e de lastu dos añanan. Anto e ora ei ya e motibu mi a bai wak aki na Aruba mes, mi a papia ku algun parehanan yòn i e parehanan yòn a bisa mi, bo sa Meneer Gulu ku hañamentu yu ta algu serio i bo mester plani'é. I ora nos wak e kosto di bida ku a subi drástikamente aki na Aruba, ku tur kos a bira karu, na e kaso aki Crash, cuminda, pampers, lechi, school, dus awa coriente, gasolin, dus in algemeen tur cos bira caro. Anto e ora nan a bisa pa nos plania famia aki nos mester tin toch wel e e placa pa cria e baby. Anto e nan a bisa wow, ami mi a kere cu e mucha yonnan aki tin deber cu cariera, pasobra hopi bia ora bo cabi studia bo ta bisa hey mi ke traha mi ke bai have fun, mi ke bai biaha, mi ke bai aki aya, anto despues mi ta settle no, despues mi ta busca un pareha, mi ta bai casa, mi ta haña mi yunan, pero awor aki parehanan yong nan ta pensa dos tres bia prome, ora mi a wak compara cu Corsou, Corsou ta mesun cos, ora mi a wak Hulanda Ta mesun resultado. Ora bo wak par di talk shows ku ta tin ku ta mesun resultado, ku kosto di bida bira karo i dor esei e parehanan ta keda pensa nos por forma famia awor òf nos tin ku wak un tiki mas ora ku ekonomia bira mas mihó. Enton esei mi ta kere tin efekto riba den kaso ki Aruba i mundialmente ku el a baha. I pa mi sorpresa ora mi a bai wak na Europa i mi a wak ku ehèmpel na Italia tin suidatnan ku gebouwnan ta bashí, skolnan ta bashí. Ku nan ta pidi hende bin biba na e suidatnan òf e dòrpjesnan nan ta yama nan pasobra tur kos ta bashí, no tin mucha, no tin no tin movishon, no tin trabou. Pues esei ta pone ku bo wak en generalmente mundialmente nos tin un problema. Awor banda di e problema di nos ta yama na hulandes ontgroening, ku menos baby ta nase, nos tin un problema di vergrijzing, enbehecimiento. Aruba ta birando dia pa dia mas grandi, ku ami semper ta bisa ta algu bunita, ku nos ta birando, nos ta biba mas largu, pero nos ta bibando mas largu, pero depende kon bo biba, den kaso ki kondishon, pasobra nos tur sa ora bo bira grandi bo ta haña. Na hulandes ta bisa kwaaltjes. Anto p'esei awor aki nos ta wak ku tin mas hende grandi, dus den kaso aki nos sa ku ta 26% di di nos bevolking, di nos poblashon ta riba 60 aña. Dus 26%. Anto bo tin ménos baby ta nase, aktualmente nos tin 600 baby. Kuma wak e sifrasan di siman pasá, 600 baby. Nos a sera sèptèmber ku 600 baby, ku normalmente mester ta 900 baby, pasobra shen baby pa luna. Esei nos tin kustumber di wak na Wit Gele Kruis. Te 300 baby ménos. 300 baby ménos. Anto esei ta algu ku Mi mi ta mi ta bisa mal spantá akinan pasobra mi hendenan ta mi rubianonan mi ta wak mi rubianonan mas anto esei ta algu ku tin mi preokupá i p'esei mi ta kere mi ta bai sigui papia di dje tambe ku tur mi partnersnan e fonan pa ku nos tin ku bai hasi algu. Awor bo a bisa dos punto hopi importante e rubiano dus e rasa rubiano tambe ta wòrdu pèrdí banda ku Babynan ta nase of menos baby ta nasa, e rasa rubiano tambe ta bezig ta perdiendo? Bo ta sinti esei? Si, esei ta mi preokupashon, ku menos baby nase, ku ta trece menos kompará ku añanan anterior, bo tin menos rubiano. Dus nos rubianonan tambe ta birando tiki pa tiki menos. Anto, anto e ora ei bo ta bisa, hey, aki nos tin ku para ketu i pa wak kiko nos por hasi komo pais Aruba pa pa de kaso aki pa duna empuhe na nos parehanan hobennan pa tòg pensa dos tres bia pa nan haña nan baby. Pasobra nos rubianonan ta muriendo. Den kaso aki nos no ta wak na basa. Anto esei ta mi preokupashon mas ku mi tin ègt. Ok, awo pa loke ta trata e nasementu di e babynan bo ta e onderzoek ku bo a hasi ta bisa ku lo ta trata di kosto di bida ta hopi karo. Bo ta kere tin otro faktornan sosial ku ta hunga den e ròl aki? Por ehèmpel no tin un struktura mas familiar, dus por ta hende muhé mas tantu lo kier un hende hòmber ke a yu kuné, ke forma un famia, e struktura ei ku nos konosé òf nos generashonnan konosé, esaki tambe ta bayendo, kambiando ku e hende muhé ta trèk terug bisa no, bo sa mi no ke dil ku esaki pasobra Tin un hende homber bera eyfo, pero e ke 10.000 homber, anto ami kier un famia. Esaki tambe tin un rol, dus e parti social ke? Sigur, sigur. Esey tambe nos ta señala ku den kaso aki bo ta wak bèrdat e parti unda ku e ser femenino ku ta pensa dos bia promé ku, bon, den kaso bo forma un famia i bo tin e kabayero ku nos ta bisa den krioyamente e rolman ku ta bishita diferente kas i e señoranan òf e jefrounan awendia ke un vaste relatie, nan ke un persona ku nan ke den kaso aki un kasa, haña yu, pero den kaso aki bo tin kabayeronan ku no ke esei i tambe otro banda tambe bo tin damesnan ku no ke esei tampoko, nan ke ègt nan ke ta un alleenstaande moeder i esei tambe bo ta wak ku nos ta wak poko poko ta birando algu mundial ku e personanan aki ta kis pa bai den kaso ku hasi un inseminashon dus anto haña un baby dus i kri'é komo un mama soltera anto esei tambe nos ta wak ku E ta mundial, pero e ta e ta algu na Aruba tambe. Dus ku Aruba tambe bo ta wak esei. I tin personanan ta kis juist pa pareha, pero haña yu, di kas komo pareha, pero tòg biba separá. Pero Yori, kiko nos ta papia, kiko nos por bisa ku ta korekto òf ku ta ku ta ku ta manera debe ser? Ku norma i balor ku un ser humano lo mester hasi. Pasobra mundu ta bin kambia tur sort di kos den tur perspektiva, pero meskos ku tin lei, meskos ku tin regla, tin un norma i balor di bida. Esaki tambe bo ta sinti den e shiftments aki ku ta perhudiká e parti aki. Kiko nos por bisa ku ta right of wrong? Sí. No, esei tambe, no? Dus dor di e shift ei ku awendia bo ta wak hopi movishonnan, Anto bo ta wak e parti di no rebalornan, mi opinion personal ta bai un poko perdí. I un kos si mi ta bisa ku Aruba 80% di nos pueblo, komunidat ta katoliko òf kristian. Anto esei so esei si ta pone e balornan, e balornan komo bisa norma e waardenan ku den balans. Ku ku ta kasa ku un famia ta un hòmber ku un muhé. Anto haña yu, forma un famia, anto esei mi ta wak ku bo diferente instansianan, den kaso ki bo tin skolnan, bo tin otro padvinderij, tur eseinan ta konan ku ta bin di di norma i balornan di katolisismo. Anto pa bo tene bo norma i balornan den balans. Anto, pero dor di e e e e mundo ta cambiando, e trendnan ta cambiando, si bo wak Europa. Nos mester cambia kuné of Anto nos esei por? ta e parti unda ku ami mes ta bin di un otro generacion, pero mi wak e millenniumsnan, e dje dje di diferente ku ni e nombernan mi sa mas, ku nan ta pensa ful otro ku mi persona. I hopi bia mi ta topa, mi ta kombersá ku Millenniums, mi ta bisa nan, ey, pero, pero nan tin full un otro pensamiento ku mi persona. I e ora bo ta purba di guia nan den e pensamiento ku abo tin, ku abo wòrdu kriá kuné di kas, anto nan ta bisa, pero mi Gulo, no, nos ta pensa full otro, nos ta den ku aki, nos ta, nos ta pensa bai aki, bai aya, bishitá diferente kas, anto mi bisa, no, pero bo mester settle, bo mester un persona, bo tin ku respetá E bo señora, bo casa, anto esena ta kona ku hopi diskushon. E tin Kiko por a kousa e koi? Mi ta kere hopi, ami mes personal ta pensa hopi parti di social media. Awendia tempu di nos Tempu ku ami a groei op no ta tin telefon, no ta tin e konan aki, selular, e tempu ta pafó bo ta hunga, hunga kiniki, hunga stichi, hunga den den kunuku. Awendia ta tur hende riba nan binti kuater shente riba nan su den telefon. Awor Gino, e inseminatie, dus e ta un opshon, Aruba no ta brinda esaki, e ta un opshon por ehèmpel bo tin mamanan of no mamanan, hende muhénan ya kaba independiente riba nan mes ku kier haña un yu tòg. Pero Aruba no ta ofresé e parti aki. Dikon eigenlijk? No, esei tin te maka ku nos kultura. Nos kultura ta, den kaso aki, dor nos ta bin di katolisismo, nos ta bin di kristianismo, abortus ta tabu. Bo no mag hasi abortus na Aruba. Si e ta algu bo no mag papia di dje, e ta algu kontra lei tambe. Anto e nan e ta kumsa kaba. Anto ami mes persona ta bisa ku den kaso aki ora ku un persona e ta un adulto i e ta e tin un bon trabou, e tin bon inkomen, e tin su kas, tin tur kos, anto ya nan ta kis i mi konosé personanan ku a hasié tambe ku a bai Colombia i a hasi a bai hasi un inseminashon i nan haña nan yu. I a saya dos yu. I el a kis pa ta un mama soltera. I e ora ei el a kis p'e i e tin e inkomen tambe pa kria su yunan i pa wak pa e yunan ta bai den bon kaminda ku den kaso aki bira un bon siudadano mañan. Pero si bo bai wak bèk den e parti katolisismo bo ta bisa nò, papia ku e bisa. Pastor ta bisa bo, no, bo mester homber i muher, bo mester casa i forma un famia, ta tata ku mama, un tata ta forma parti di formashon di e mucha, ku e parti ei ta bèrdat. Si bo wak bon, formashon di un mucha, den kaso ku ta entre e mama ku e tata. E tata tin su balornan ku ta agregá na e mucha su desaroyo i e mama. Pero tin biaha bo ta bisa. Tin keuze ku bo por hasi awor ku e tempu ya bo no por hasi. Mi na e tempu di mi tempu no ta bisa bo no, bo tin ku studia, kaba bo skol, ora bo kaba bo skol, buska un jefrou i bai kasa bai haña yu. Awor no mas, awor no ta bisa awor ku e muchanan ta kaba skol i nan ta keda bo no sa, vrijgezel mi ta bisa na papiamento o na hulandes, pa hopi aña. Ya, ya. Si esei ta korekto ta otro kos tambe, no? Un otro kos, i no ta pensa ful otro, no? Ya. Awor, Gino, tin, nos ta den sèptèmber, nos ta drenta òktober, treshen baby ménos pa ku e aña 2024. Bo a traha un plan? Bo tin un deseo unda bo ke bai òf unda bo kier trèk atenshon pa, hey, bati alarma mas tantu ku nos tin un problema akinan? Si. No, nos komo Wit Gele Kruis nos a bati alarma na gobièrnu, den e departamentonan konserní i tambe na Bureau, Centraal Bureau Statistiek, unda ku nos ta manda nos rapòrtnan anual, Economische Zaken, anto nos mes ta pensa ku mester bin ku, bo mester bin ku algu ku bo por laga e pareha yonan ki pensa, hey, haña yu por ta gobièrnu por supsidiá un parti di e krèsh òf supsidiá schoolgeld, un parti di schoolgeld. Dus bo tin ku hasi un poko aantrekkelijk pa e pareha yòngnan aki bisa, hey, no ami ta haña rebaho na krèsh. Mi ta bisa bijvoorbeeld un krèsh ta kosta seishent, sheteshent florin pa luna, Den kaso ku gobièrnu ta ta supsidiá kuatroshen florin, mi tin ku paga treshen florin so. Schoolgeld, pa mi sa schoolgeld ta treshen, por ta mi ta paga shen. Dus e konan asina ei mi ta kere nos tin ku bai pensa riba dje. Modelo Hulanda eigenlijk? Modelo Hulanda, pasobra Hulanda tine. Hulanda tine pa hopi aña. Awor ku Hulanda dor ku e sifras a baha drástiko, kasi nan ta paga tur kos pa bo pasobra nan mester di mas geboortes. Anto awor hopi bia mi ta wak otro paisnan tambe. E pais ku mi a wak i mi a lesa di dje ta Finland. Finland ta un pais hopi riku ku ta paga e Mayornan pa haña baby, 10.000 euro pa kada baby. Por ta ora nos haña gas? Esei mi ta kere tambe. Mi ta kere Finland ei. Anto esei ta pone ku hende ta haña un, ya, 10.000 euro pa kada baby i nan maki keda 2 aña kas. Ku salario. Dus esta e pareha ta keda dos aña kas ku salario. Dus mi ta bisa ta algo ku Aruba nos por pensa riba esei. Pasobra nos no ta riko asina ei, pero nos tin por pensa riba algo si. Pasobra si no mi tin mi ta mi ta bisa na hulandes hou mi hart vast ku kon ta bai bira binti binti sinku. Pasobra awor kaba binti binti kuater ta seis shen i mi ta kere si mi wak mi pronostikonan ku ami mes a hasi un pronostiko nos no ta bai pasa ocho shen. Mi ke bai nos yega ocho shen pero no mas. Bo tin posibel solushonnan? Ku ta manera bo a menshoná kaba eseinan pero ya tin sierto no ta realístiko dus di e otro paisnan pa Aruba pero bo ta mira otro opshonnan ku por hasi? Si mi ta kere e parti di pasobra hopi bia ora mi papia ku e parehanan Nan ta papia over di e crèche ta caro, schoolgeld ta halto. Dus e nan mi ta wak par di opcion, mi nan a menciona anterior cu nos baha eseinan, ya caba bo tin par di opcion. Y tambe e parti unda cu ya bida en general ta caro, no? Mi ke men si nos wak e lechi, e pampers, cu ta algo cu bo mester diariamente. I mi ta kòrda tempu mi tempu ta tin pampers, tempu ta bruki. Ja. Awor kon bosonan ta deal komo Wit Gele Kruis? Pasobra Wit Gele Kruis tambe tin un parti ku ta ta enfoká hopi riba hóbennan pa no haña yu yòn. Sigur. Anto kon boso ta trese e balanse aki tòg? Si, pasobra nos, bèrdat nos tin un programa ku ta yama programa di tienermoeders, pasobra nos ke evitá ku muchanan yòn, den kaso ku muchanan diesdos, diestres, Ta muchu yòn, ya. Ta muchu yòn pa haña baby i nos a bin ku programanan, mene di programanan di Kòrsou bijvoorbeeld, Biba Amor ta un programa ku nos a trese di Kòrsou dies aña pasá, nos hinka den e skol katólikonan pa papia over di seksuele voorlichting, dus pa kambio di bo kurpa, kambio di stèm, kiko ta esei, bo emoshonnan, tur eseinan, anto esei a pone ku nos tienermoedersnan ku tabata Ba mesa 20, 20 aña pasá riba 679, awor ke nos ta pagando di 40 tien un muda. Ja. Esei tambe ta hasi efekto riba Esei tambe ta hasi efekto, pero ami ta preferá di tene esei abou, dus e tien un muda. Kiko ta un bon edat pa tin un yu? Un bon edat, personalmente ami ta kere ku 20, ora bo kabe bo studi, mi ta bisa Mayoria di nos ta kabi studia, bo bisa ku 24, 25 aña, bo bisa 26 aña, bo bisa entre 25 ku 25 ku 30 aña, esei ta e ami ta kere ku ta bon pa bo forma bo famia. Pasobra ora bo ta volwassen, bo ta eduká, bo tin un trabou, bo tin den kaso bo tin vastigheid, bo tin un salario, anto bo a kasa, si bo a kasa no, si parehanan tin si kasa pasobra awendia Casamento no ta fácil mas tampoco. Yeah. So, e esei tur e kone tambe a cambia, no? Mi ta bisa tempo mi tempo bo, bo tin ku casa. Ja. Bo tin ku casa, esei ta pa lei. Awor Gino, e problema aki hospital. Ah. Bosonan ta sinta den seno ku otro. Kon hospital su bista riba esaki huntu ku Wit Gele Kruis ta? Sí, no, hospital tambe ta preocupa. So, ora ku mi papia ku e director di hospital ku ta señor Jaco Vroegop ku e tambe ta concern ku ya e tin te maken tambe ku ku su afdelingnan no su afdeling tambe ta bira bashí no i ami tambe mi ta kruis tambe mi tin menos baby i ya esei tin esei tambe ta reflehá den bo inkomen si bo papia di parti finansiero tur eseinan no i e tambe ta wak e meskos ku mi. Ku su kinderafdeling, su verlosafdeling, su kraamafdeling, dus tur eseinan no ta yen mene antes mas. Anto esei tambe ta preokup'é. Anto p'esei hopi biaha nos ta bebe un kòfi, lunch huntu i nos ta kombersá riba e tópikonan aki. Anto tambe over di e parti, mi a menshoná kaba, e parti vergrijzing, envejecimiento, ku sí ta pik. Ku hospital ta yen di nos grandinan ku komplikashon, ku eseinan, anto esei tambe bo tin ku paga, no? Dus esei ta otro banda di medaya ku nos tin ku paga den parti ami tambe di mi wijkzorg ku mi ta mi tin wachtlijst pa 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 wak pa nos grandinan, e tambe ta wak ku hopi grandi ta drentando hospital i ya e ta e edat ta subiendo i ya pa e hendenan ke bai kas bek tin otro problema pa nan yega kas, dus tur eseinan Tambe ta parti forma un problema social algo. Awor Gina den bo raporto segun mi bo bisa mi bia pasa ku lo bo kier. Lanta un komishon, un task force pa atendé ku e asuntu aki direktamente. Bo ta na e punto aki kaba? Sigur. Ma ma manda mi, den kaso aki ma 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 manda mi petishon dus aden pa papia ku diferente afdelingen, den kaso aki Centraal Bureau Statistiek, Directie van Gezondheid, Hospitaal, Economische Zaken i Un un persona ku ta dirigí dus Directie van Gezondheid i tambe un persona, un koordinador òf un beleidsmedewerker di señor Danki Oduber komo minister di Salud ku nos por forma un komishon pa den kaso aki pa wak e puntonan ku bo kaba di menshoná, kiko ta faktibel, kiko por, kiko no por, pasobra awendia tur kos ta kosta plaka, bo tin ku wak kiko tin i kuantu plaka tin, e bolo ta Wesa, bolo, bolo meneer, dus esei tambe tin wak bo budget, tur esakinan nos tin ku bai wak unda kon pa nos por kumsa tackle. Pero ami ta bisa papiando over di dje kaba nos ta solushona, bezig ta solushonando e problema. Pasobra ya nos ta konsiente ku nos tin un problema. I e solushon ta sinta huntu, meneer a bisa, komishon, Papia na mesa, wak kiko por, kiko no por i buska e middelenan unda ku por, unda ku tin, laga nos bisa unda ku tin. Anto e ora ei bo tin ku bai wak na unda bo ta haña. Gino, tambe kisas esaki ta un punto ku hende hòmber, no ta hende muhé so, pero e hende hòmber tambe pa e tin hopi aktividat seksual ta kapa su mes, ku no por haña yu tampoko. Dus nos ta bai haña mucha hòmbernan yòn, soltero pa resti di nan bida, no ta produsí yu, famia ta kaba einan i hende muhé tambe ta trèk terug pasobra nan no ke dil ku tipo di hende hòmbernan ku ta anda di kas pa kas i malesa di kaya tambe ta hunga un ròl. Boso tin bista riba e faktor aki? Sí, wak. Den e kaso ei nos ta den e kaso di nos ta mas den e parti di hóben. Nos a bisa di tienermoedersnan ku nos ta haña serka nos ku ora bo papia ku nan bo ta wak bèrdat ku tin den kaso di den kasonan ku hopi malesa kontagioso. Den mucha yòngnan kaba. Anto anto p'esei den e programa ku nos tin di Biba Amor i e otro programa ku huntu ku otro partnersnan ta papia over di esei tambe di malesa, dus malesa kontagioso, malesa poko krioyo, malesa di kaya. Anto esei tambe nos ta wak ku e ta un kos ku nos mester keda monitor pasobra e ta algu preokupante. I vooral si ku e muchanan yong. So nan, manera mi a kaba di menshoná para, nan ta hopi mas aktivo, nan ta hopi aktivo i hopi di nan no ta usa e protekshon tampoko pa kuida nan kurpa, den kaso aki anto e ora ei tambe bo ta haña, si bo no usa e protekshon, e protekshon anto e ora ei bo tin chèns di haña un malesa kontagioso. Dus esei ta e parti ku ku nos ta monitor tambe konhuntamente ku Dienst Besmettelijke Ziekte di Directie van Gezondheid, anto esei ta señora Monique Gil-Labat ta esun ku ta eigenlijk ta bai over esei, anto nos ta papia over esei tambe i e tin tòg wèl entre e hóbennan basta haltu. Gino, hopi trabou pa hasi. Sigur. Nos tin ku buska un manera tòg pa wak animá e hende hòmbernan, animá e hende muhénan pa nan por produsí, pa nos tin babynan, pasobra si no anos ku ta grandi no ta bai haña penshun, òf no? Un tin penshun, un tin penshun pa nos. Bueno, televidentesnan, esaki pues tabata Gino Gulu. Nos a papia ampliamente loke ta trata Riba babynan nos tin pa awor ki nan ta luna di september, dus luna di september nos tin treshen baby menos. Dus dje no ta konseha, nos tur ta konseha pa ban ta un tiki mas produktivo pero sanamente tambe. No produktivo di diferente portanan pero produktivo na krea un famia, un hogar, norma i balornan pa asina Aruba por sigui vlui nos por bisa i ku mañan por karga e ekonomia di Aruba tambe mirando ku ekonomia di Aruba ta depende di nos komo hende tambe, babynan ku ta nase i faktornan di hospital ta keda yen, Wit Gele Kruis por keda yen atende ku baby i atende. Ku hendenan ku tambe ku ta traha na e departamentonan ku ta keda ku nan trabou, so si no tin produkshon no tin trabou tampoko. Bueno Gino, masha masha danki pa ta ku nos awe den nos prome edishon di E Arubiano. Esaki ta un programa ku nos ta hasi un bes pa siman, tur djaranson bo tin un kompromiso ku nos shetor di anochi, unda ku nos lo papia di diferente topikonan di Aruba ku ta Problemanan kon kiko ta e situashon awor akinan, unda nos ke bai i kiko ta e posibel solushonnan ku nos por brinda i trese pa asina tin un mihó Aruba di mañan. Bueno, te aki nos ta keda, danki pa sintonisa nos i nos ta ei bek otro siman djaranson pa shetor di anochi. Ay, ella le gusta este, este, este o este. Busca bo Yellow Tag na Crown!